A ki, ou ti dan miting la, mo pa finn reponn sa. Ki mo ti dir? Apre ou miting 1er me, ena boukou reaksion ki fer. Enn zafer mo kapav dir ou, fransman, mo trouve ki gouvernman pe telman per ki Roshi Bhadain ek Navin Ramgoolam mars ansam. Mo pe trouv enn frayer extraordiner, zot pe gagn nou traka. Me mo pa'nn finaliz nanye ek Parti Travayis ziska ler, mwa. Ou pa kont travayer Ramgoolam? Pardon? Ou pa kont travayer Ramgoolam? Mo dir ou dan miting la, nou ve se fer lalians avek dimoun, parski vot la dan lame dimoun. Se lepep ki pou al vote. Dimoun la, si ou vote sa. Si mo mars partou dan Beau Bassin, dimoun dir, "Ou kone, Misie Bhadain, ou bizin fer lalians ek Travayis." E mwa, mo dir, "Non, ou kone ki, mo pou al tousel, parski ou kone kifer, parski mo panse nou pou al bat tou dimoun." Me mo pou enn fou. Par kont, si tou dimoun dir mwa, "Bos, nou bizin al tousel, nouvo, tou sa bann dinozour la, tou sa bann pouritir la, tou sa bann tradisionel, bizin pran tou arkaik, met dan Jurassic Park. Nou manz ar li, tou zenes leve." Me ki mo pou fer? Nou al tousel. Mwa, mo ransegnman, eleksion le 15 desam, sa, si ou kapav mete, hein. Al pibliye partou. Eleksion le 15 desam sa lane la. Sa se ransegnman ki sort depi dan lakwizinn, sa, hein. Mo pe donn ou ransegnman so dan lakwizinn. Alor, ou kapav mete, hein, Roshi Bhadain dir, lakwizinn, e partou pe propaze, zot lekip andan inn travay, le 15 desam 2017. Pravind Jugnauth pa kapav dir ou, mwa mo pe dir ou. 15 desam 2017, hein? Ou pa kone kan kwi kari laba, loder la sort deor sa. Be, zordi kan nou ete la, Alkis, nou an me. Be, an me, ou pe dimann mwa ki lalians, ou pe dimann mwa Travayis, ou pe dimann mwa tel zafer. Sel konsta mo fer ki gouvernman extrememan per, gagn traka, ki si Roshi Bhadain ek Parti Travayis ansam, Reform Party ek Parti Travayis ansam, Navin Ramgoolam, Roshi Bhadain lor mem platform, boukou traka, boukou lafaya pou zot. Mo trouv Bobby Hurreeram so lizie vinn gro akoz sa, lot zour. Me, sesi di, pa vedir ki mwa, mo pou al fer lalians ek Travayis. Mo pa bann exekitif Reform Party pou sa. Se lepep ki pou desid sa. Si lepep inn anvi fini avek enn klas politik tradisionel, si lepep inn anvi sanz Jurassic Park, met deor, aster nou vinn ek enn nouvo Lil Moris, nouvo mezir, nouvo lide, nouvo fason fer, me zame mo pa pou al fer lalians ek kikenn. Kifer mo pou fer? Kan enn desizion pe al pran pou revok lisans enn labank dan enn pei, eski sa, li pa bizin pas par enn konsey de minis, sa? Eski le minis de Finans pa bizin prepar enn papie, li amenn devan konsey de minis, pou li inform tou bann koleg, bann minis e le Premie Minis, ofisielman, dan le konsey de minis, ki ou kone, nou pe bizin al revok sa lisans labank la, parski gouverner Labank Santral, li dir nou ki ena problem, ala get ki pou arive, e ala bann rezon ki fer nou pe al revok lisans la, e nou pa kapav fer otreman, li pa bizin vinn explik sa dan konsey de minis? Lutchmee Naradu zame inn fer sa. Lutchmee Naradu zame inn fer sa. Linn fer revok lisans labank zedi, vandredi gramatin vinn dan konsey minis. Zordi Bérenger pe dir, Premie Minis ti kone. Mwa, mo Premie Minis inn dir mwa li pa kone, sa lepok la. Mwa, kouma minis servis finansie, mo pa kone. Bérenger kone. Be al konpran bien, kifer pa'nn pas par konsey de minis, kifer pa'nn amenn papie, kifer Lutchmee Naradu pa'nn fer sa ofisielman. Linn fini fer zafer la, apre met tou dimoun divan fet akonpli. Kifer? E linn rod lasirans Bérenger, parski zot ti travay sur le dosie, kouma li dir ou, li mem sistematikman depi 2010, e zordi Bérenger pe dir ou, 5 an avan sa zour la, zame linn zwenn mem Lutchmee Naradu. Be Bassin Antroi, kas tab so papa sa? Board of Governors Labank Santral, kouma inn dakor pou pran 3500 milion pou donn Lutchmee Naradu Minister Finans, parski NPFL ti kree par Minister Finans? Kouma li donn sa 3500 milion la? Be si to ena 3500 milion pou to done pou to repey dimoun, be kifer le 2 avril, sa le 30 zin, kifer le 2 avril, to ti avoy let, to ti dir bannla 350 milion, mo donn ou ziska 30 avril, mete, e mem zour to'nn ale, to'nn revok lisans labank la, 350 milion, Labank Santral pa ti kapav ede pou les labank la flote, pou les labank la kontigne, BAI pa ti pou kraze. Zame pa ti pou ena okenn explikasion MBC, zame pa ti pou ena nanye, dimoun pa ti pou perdi zot kas, BAI pa ti pou gagn okenn problem si pa kraz lisans Bramer Bank. Zot fer sa par expre. Zot fer sa par expre. E lefet ki Lutchmee Naradu al dir Bassin Antroi met 3.5 miliar apre, e li, li ekout so patron, li mete, Board of Governors rubber stamp, aksepte. Ziska zordi, gouvernman Moris pa'nn regagn, inn bizin garanti sa. E Labank Santral pa'nn regagn so kas e pa pou regagne osi. Sel dimoun ki'nn demann komision danket ofisielman lor tou seki'nn pase dan BAI, se mwa, Roshi Bhadain, ki'nn demann.